Fue cuando yo a ti te vi, mami. Bailabas como un ángel, me acuerdo de ese party. No lo hacías despacito, no eras como Daddy. Eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari. Alright, hermoso y con timidez me gusta. Y con esa sencillez I can fly. Hey guys, welcome and welcome back to my channel. So using my LA Girl Pro Concealer, I'll be concealing underneath my brows and my lids. Then I'm going to buff it out using my Real Techniques Deluxe Crease Brush. I had a little concealer left off, so I brought it underneath my eyes to, hide those baby bags forming. To prevent the concealer from creasing, I'm going to set it using my Maybelline setting powder. This powder from Maybelline is amazing. It works wonderfully to control oils, especially if you use it to set your whole face. So Terry primed her face using her Maybelline Pore Eraser. Then I mixed these two, my NYX Total Drop Foundation and my Fenty Beauty Pro Filter Foundation to get that flawless foundation coverage you'll see shortly. No eras como Daddy, eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari. Alright, hermoso y con timidez me gusta. Y con esa sencillez que asusta, sabes bien. Then I went in with my Real Techniques Booty Blender to blend everything together seamlessly. Doing this step has really stepped my makeup game up a notch. Sin effects, mami, yo te entono. Con esos besos, chica, me emocionó. Con tu cuerpo y tu nivel, quieres otra vez. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte. Let's jump right into contouring. I used my Black Radiance contour palette in the shade medium. I just got this, I love it. I used the sculpting shade to sculpt out my nose and the contour shade for my cheekbones and my forehead area. For highlights, I used my LA Girl Pro Concealer again in the shade Fawn. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz. Yeah. Comment down below, guys, if you do the fish face anytime you're applying your contour. It works, so it works. Check out my next video if you want to know all the nitty-gritty about my hair. You'll be completely amazed to see the total transformation that this hair has gone through. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz. Recuperé la fe cuando yo a ti te vi, mami. Bailabas como un ángel, me acuerdo de ese party. No lo hacías despacito, no eras como Daddy. Eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari. Alright, hermoso y con timidez me gusta. Y con esa sencillez que asusta. Sabes bien cómo es que es combi completa de cabeza a los pies. Sin effects, mami, yo te entono. Te subo el pecho y te derrito el cono. En mis historias siempre te menciono. Para esa reina necesito un trono. Using my Real Techniques sponge again,
with still some product on it. I'm going to apply my setting powder, Sasha Buttercup setting powder. I honestly don't know why it took me so long to try this powder, but I'm completely hooked. I made sure to get that powder really in there because I'm not going to apply any eyeshadow. Sin estrés, muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven. Sin estrés, muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz. Just see how everything just disappears and melts into my skin. Ugh. El futuro, bebé, ya tú sabes. I'm bronzing my face using my CoverGirl Queen bronzer in the shade Ebony. It's completely shattered, so that's how come I can't lift it up to show you guys. But I'm gonna use it till it's all done. Que solo palabras, y si no las cumples, se van a desvanecer. Algún día volverás, tú al lado mío, y yo de testigo. Using my favorite liquid liner in the whole world, my NYX Jet Black Liner. And I'm going to be doing a slightly dramatic wing today. Sin estrés, muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz. Recuperé la fe cuando yo a ti te vi, mami. Bailabas como un ángel, me acuerdo de ese party. No lo hacías despacito, no eras como Daddy, eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari, alright. Hermoso y con timidez me gusta, y con esa sencillez que asusta. Sabes bien cómo es que es combi completa de cabeza a los pies. Sin effects, mami, yo te entono, te subo el pitch y te derrito el cono. En mis historias siempre te menciono, pa' esa reina necesito un trono. Sin effects, mami, yo te entono, con esos besos, chica, me emociono. Con tu cuerpo y tu nivel, quieres otra vez. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que... I'm going to pop on some lashes from 80s in the style Elegant. Please guys, give me my accolades. I'm applying my lashes on camera. Vamos, 1, 2, 3, sin estrés, muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven. Sin estrés, muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciar. Going in with my Mario Badescu spray to set my entire face and bring the whole look together. El futuro, bebé, ya tú sabes. Yeah, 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 yeah. Me dice, oh, el mensaje nada más que
que solo palabras, y si no las cumples, se van a desvanecer. Algún día volverás tú al lado mío y yo de testigo. For highlighter, I'll be using the shade which comes in my Black Radiance palette. This highlighter is amazing for that natural, neutral, everyday makeup look. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres como acariciar. And to open up my eyes a little, I'll be using my e.l.f. Baked Highlighter in the inner corners of my eyes. No lo hacías despacito, no eras como Daddy, eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari, alright. Hermoso y con timidez me gusta, y con esa sencillez que asusta. Sabes bien cómo es que es combi completa de cabeza a los pies. Sin effects, mami. Then I took this dark brown lip liner. I think it's a brow pencil though, but it does the job. Mami, yo te entono. Con esos besos, chica, me emocionó. Con tu cuerpo y tu nivel, quieres otra vez. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres. And my Revlon lipstick in the shade Mink. Again, all the details about my hair will be in my next video. Check out my description box if you want to know the exact shades of products I'm using in this video. Please remember to smash the subscribe button, turn on your post notifications so you never miss a chance to be welcomed back home to this glowing and growing family every single week. Like this video if you do, comment something funny in the comment section, and thank you so much for watching. It means the world to me. Thank you so much. Bye. El futuro, bebé, ya tú sabes.